kecak-kecak. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca nai thono, haping ketalni khumca nai thono. Phaidi jeng kholi kanna, haping go berai laina. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Phaidi bayaro phaidi, he phaidi chalai ro phaidi. Phaidi bayaro phaidi, he phaidi chalai ro phaidi, he phaidi bayaro phaidi, he phaidi chalai ro phaidi. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca nai thono, haping ketalni khumca nai thono. Phaidi jeng kholi kanna, haping go berai laina. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Khumchak nai thongno khunju bo kanai chang bo no bolai laina. Khumchak nai thongno khunju bo kanai chang bo no bolai laina. Khumchak nai thongno khunju bo kanai chang bo no bolai laina. He khumchak nai thongno khunju bo kanai chang bo no bolai laina. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca nai thono, haping ketalni khumca nai thono. Phaidi jeng kholi kanna, haping go berai laina. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak. Haping ketalni khumca, bubar bo kecak-kecak.